In these last days, kailangan damo an mga disipulo ni Cristo. Amen? Are you willing to become Christ's disciples? Amen. So I want you to open your Bible to 1 Thessalonians chapter 4. Okay, I want you to open your Bibles to 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 to 18. Kay ada na kamo? Today, we have come to the most recognized passage in 1 Thessalonians, and probably one of the most familiar passage in all of scriptures. Amen? Actually, this passage, actually, this is a passage that is often read at funerals because of the comfort it offers to the families who have died, to the families nga namatayan han ira mga hinihigugma ha kinabuhi. This passage talk about the rapture of the church, wherein the true believers will be caught up together to meet the Lord in the air. So, amo ini iya an teaching about the rapture of the church, wherein the true believers will be caught up together with them to meet the Lord in the air. Amen? Actually, mga kabugtoan, this is a subject that has been often debated for centuries because of damo an mga discussions about the timing of events. Of course, the views are varied as to when the Lord will actually come for His church. There are those who believe that the rapture, adto may-ada mga nagtotoo nga mid-trib an ira theory. These people believe that the rapture of the church will take place before the 7 years great tribulation. Okay? May mga tawo nga nagatuo hira, na believe hira that the rapture will take place before the 7 years great tribulation. Dinhi hin magti-take place an rapture. This is the 7 years great tribulation, ngan may-ada mga tawo nga natuod hira that rapture will take place during the beginning of the great tribulation. May-ada naman iba nga natuod hira that rapture will take place during the mid tribulation, meaning rapture will take place at that time that the believers will experience one half of the great tribulation, then rapture will take place. There are also those who believe that rapture will take place at the post-tribulation period here. May-ada natuod nga post, ibig sabihin, the believers will go through the entire 7 years tribulation period before the rapture will take place. Hain ka hito dida nga theory? Ano an imo theory? Who among you here are the pre-trib? Da. Hin-o dinhi, may duha gihapon, ano? Hin-o dinhi an mid-trib? Usa, duha. Duha gihapon? Hin-o dinhi an post-trib? Waray. Hala, damo diri maaram nga may rapture. Hala, di kamo maaram nga may rapture? Mga kabugtuan, we are already living in the last days. And anytime soon, any moment, maybe today, while we are having our service, or tonight, habang kita nangangaturog, could be that rapture will take place. Hala, dapat ka maaram hini, mga kabugtuan. Maaram ka dapat hini nga teaching. Kasi an aton yana pag-iistoryahan hiunong han paglaom. If you don't know the teaching of the rapture and really that this event will take place, diri ka makaka-experience han paglaom. Nakita ko, baga upat-upat la tanan an may-ada hira view nga rapture, may duha nga nasiring nga rapture will take place at the beginning of tribulation. May-ada naman la duha, that rapture will take place at the mid of great tribulation. And the rest others, waray hira mga view. Mga kabugtoan, as we dealt with our study of the book of Revelation, I believe that rapture will take place at the beginning of the great tribulation. That's what I believe. Kay ako, pre-trib ako. Ambot ha iyo kon ano kamo nga view. Kasi kon imo pag-aaralan an Bible, may mga verses nga may mga pre-trib that rapture will take place at the beginning of tribulation. May mga verses liwat nga mid-trib that rapture will take place at the middle of the great tribulation. May-ada liwat post-trib. Kaya ngani mamimili ka kon ano an imo view, ano an imo theory. Pero ako, mga kabugtoan, I believe that rapture will take place at the beginning of the middle, at the beginning of tribulation period. Because of this verse, Revelation chapter 3, verse 10. Nasiring didi, "Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live on the earth." Di ba? Yana ba, medyo may view na kamo. Ay, kapag sinubad ako, basta ako, pre-trib ako. Kaya nasiring nga, "I will also keep," nasiring didi ni Jesus, "I will also keep you from the hour of trials that is going to come upon the whole world." Oh, that's great tribulation. There is a great trial that is going to happen here on earth. And that is called the Great Tribulation. May maabot nga matindi nga kakurian dinhi ha kalibutan. Amen, mga kabugtoan? Sidnga nim sapit para mahadlok, may matindi nga mahinatabo nga kakurian dinhi ha kalibutan. Para mapukaw an iya nakaturog nga espiritu. Great, sumiring ka ngani great tribulation, diri ito la an nawarayan katuonon. Di ba? Ginbayaan ka nimo jowa, diri ito great tribulation. Bugto, may maabot talaga nga kakurian dinhi ha kalibutan. An question la, when? Sano? Excited na kamo umabot an ini nga masalimuot, makuri, mapait nga kinabuhi dinhi ha kalibutan? Excited kamo hini? Diri ra excited. Ibig sabihin, madadara gud kamo hin rapture ada, no? Amen? May-ada kasi mga nag-a-argue, mga kabugtoan, that we have no biblical basis about such thing. Because the word rapture is not found in the Bible. Nakakita na kamo han word nga rapture ha Bible? To the fact that the word rapture is not found in the Bible, I believe, mga kabugtoan, I will agree that it is there. In fact, the phrase caught up in our passage yana nga aga, that's rapture, mga kabugtoan. Rapture ito. Caught up. Waray na la didto butang raptured, di ba? Caught up. Mga kabugtoan, through han aton pagtuo dida kan Cristo, mga kabugtoan, we have the hope of a future resurrection from the dead, where all true believers, mga kabugtoan, will be caught up to meet the Lord in the air. Amen? To enter into His glorious presence and have a new glorified bodies. Amen? Ha pamamaagi, mga kabugtoan, han aton pagtuo, han aton pag-alagad, pagsunod dida kan Cristo, may-ada kita paglaom. May-ada kita paglaom han future nga resurrection tikang dida ha kamatayon. Amen? Ngan, hini an ngatanan nga mga believers, if you are a true believers, you will experience this. You will be caught up. You will be caught away to meet the Lord in the air. And you will enter into His presence with a new glorified body. Diri na sugad hini nga body nga may arthritis, may kidney failure, ano pa? Oh? Kon pwede la, diri na ako mag-stand didi ha iyo kay may-ada ako hito nga mga sakit. Pero diri ito siya makakapagpatibag ha aton, di ba? Pag-alagad, pag-serve ha Ginoo. And that hope, mga kabugtoan, sets us apart from all others. Only those who follow Christ have real hope. Kay ngani, na-bless talaga kamo nga nabaptize na kamo, tapos nagtitikang na an iyo discipleship, an iyo kinabuhi. Blessed talaga kamo. Because you are the only people who have real hope. And this morning, mga kabugtoan, I want to preach a message entitled Nag-iba man an color. Oh, nag-iba an M, diri na capital. Oh. Nag-iba. Maupay adto didto. Makita niyo adto, maupay didto. Akon gud adto ginpinirawan pag design-design. Hallelujah. This morning, let me show you, mga kabugtoan, why believers have real hope, mga kabugtoan, even in the face of Christ's return. Amen? So, let us read verses 13 to 18 of 1 Thessalonians chapter 4. Let's read. Brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep or to grieve like the rest of men who have no hope. We believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. According to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left till the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage each other with these words. Father, we're so thankful for today once again. Lord, we believe that today, may-ada ka gin-andam nga mga mensahe ha amon, Panginoon. Thank you that this morning you're going to talk to us in a very personal way, O God, through han amon yana passage nga paghihisgutan. Ikaw, Lord, an mahimaya, open an amon mga kasingkasing, Panginoon, in whatever revelation, whatever impartation you have in us, Panginoon. Continue to bless your people. I pray for anointing, Lord, upon your people, upon your servant, Lord God. Salamat as we come to you today, Lord. In Jesus' name, amen and amen. May the Lord bless the reading of His word. Daw kada siya la gihapon. Amo la gihapon. Bangin ginbag-o. Mga kabugtoan, we live in a time when people lack hope. Amen? Namumuhay kita yana nga kapanahonan wherein damo nga mga tawo an waray mga paglaom. Those who experience, mga nakaka-experience sa depression usually lack hope. And depression is one of the most prevalent emotional disorder in our society. Especially adton mga may mga depression, mga kabugtoan, hira an nakaka-experience han kawaray han paglaom. Plenty of things, mga kabugtoan, fuel a lack of hope. Like our current world condition, including the spread of terrorism. Amen? The increase of godliness all around us. Ano pa, mga kabugtoan? Economic worries. Diri ba kamo nababaraka han kahimtang han imo bulsa? I think diri, ano, kay kakulop kadamo an iyo balon. Sobrang kadamo. Ano pa, mga kabugtoan, an nagfu-fuel han pagkawaray han paglaom? Ano pa? Disappointments in life. Di ba? Health concern as we age. Pareho akon. Ano pa, mga kabugtoan, an nagfu-fuel han pagkawaray paglaom? Disappointments in life, the loss of loved ones, and our own approaching death. Di ba? Nababaraka ba kamo han iyo kamatayon o diri? Okay la, takas naman, ano? Takas na kamo dinhi ha kalibutan. So, damo talaga, mga kabugtoan, an mga butang nga nagfu-fuel ha aton para hi kita mabagabag, para kita ma-confuse. Ngan an mga Christian were not exempted from it. Amen? Kasi anhi pa kita liwat kasi ha kalibutan na ukoy, di ba? An gin-uukyan han mga unbelievers, pareho liwat han aton gin-uukyan, di ba? An ira ginlalaktan nga kalsada, amo man liwat an aton ginlalaktan nga kalsada, di ba? An ira ginpapanggroseryahan, aton liwat ginpapanggroseryahan. Hira nakakatapon naton, nakakaupod naton ha adlaw-adlaw. That's why we Christians, we are not exempted of the things of the world that confuse us and make us sorrowful. Amen? In our passage this morning, mga kabugtoan, the reason why this Thessalonian Christian were experiencing fear, because of their lack of hope. Amo talaga, mga kabugtoan, the reason why people grieve during their funerals, no other reason, it's because of their lack of hope. Imbubutangan la nira didto an ira mga lapida, RIP. Di ba? Kay ano nga may-ada RIP? Kay ano may RIP? That's just that they don't really have hope. Amen? So, amo ini nagigin problema hini nga mga Thessalonian Christians. Because kay kulang hira han paglaom, amo ito an ira na-experience. They were fearful, they were hopeless. And according to Timothy's report to Apostle Paul, the Thessalonian Christians were afraid that their loved ones had missed the second coming. They were afraid that they had missed the rapture and should not, and would not be raised again until after the great tribulation. Amen? So Paul gives them some much needed information about this matter. And this information, mga kabugtoan, is also for us today. Salamat, ano, nga nasurat an Bible, di ba? Kasi at that time, naintindihan talaga naton, magkakamay-ada talaga hira hopelessness, mga situation nga nako-confuse hira. Because waray pa hira at that time Bible nga nababasa, di ba? Yana, in times nga nato-trouble kita, kuha la kita han Bible, kita naton an mga Bible verses nga maghahatag ha aton han paglaom, di ba? At that time, grabe talaga, mga kabugtoan. That's why Apostle Paul, naghatag hiya han mga information, mahiunong hini. Ngan salamat nga ini nga information, aton liwat ini yana. So, aton ini dapat, mga kabugtoan, tagan han importansya. Because ini nga mga Thessalonian, naintindihan talaga naton nga ini mga Thessalonians, they were so young in the Lord. Just a little background of the Thessalonian church, mga kabugtoan. This church, young hira kasi, mga at least 6 months pa la. Imagine, 6 months pa la nga ginplant ni Apostle Paul ini nga church. Paul founded the Thessalonian church during his second missionary journey. But the problem is, mga kabugtoan, ini nga simbahan gin-hit han intense persecution. What Apostle did, he withdrew from this place, the Thessalonica, and went to Berea. Habang nagkadto na hiya ha Berea, this is part in Europe, mga kabugtoan. Han nakadto hiya ha Berea, ginsundan pa hiya han iya mga persecutor. So, Paul was, napiritan hiya pagkadto ha Athens. While he was in Athens, Paul and Timothy, he sent Timothy back to Thessalonica to check the newly planted church. Imagine, 6 months pa la. That's why these believers, nagkamay-ada na hira han Bible study about han rapture, di ba? Amo ini nga an rapture, gin-api ko talaga ini han akon foundational topic han akon Bible study. Because this is very important. Di ko karuyag nga maka-experience kita han pareho han na-experience han mga Thessalonian Christians, that they experienced hopelessness because they were so young in the Lord. That's why when Timothy visit again Thessalonica, nakita niya didto what the situation of the believers. An ano an sitwasyon han mga believers. When he went to Apostle Paul, nagkita hira muli didto ha Corinth. And that's why amo ini dinhi an panahon nga ginsurat ni Apostle Paul. He wrote them, mga kabugtoan, and answered the questions they have about several areas of Christian life. And one, mga kabugtoan, and among of the topics that Paul discusses is the second coming of Christ. Ini nga aton yana passage. That's why hi Paul na-urge hiya pagsurat just to encourage the Thessalonican believers nga magpadayon pag-alagad dida ha Ginoo. Mga kabugtoan, mas makuri an panahon han early church. They were severely persecuted. Maupay daw yana kay, di ba, diin-diin may kanto, may-ada mga simbahan, di ba? An aton na la challenge kung papaano kita makakapangalagad gud ha Ginoo han consistent. Pero at that time, mga kabugtoan, they were severely persecuted. They were stoned to death. They were thrown into the dens of lions. They were burned. They were hung. Grabe, mga kabugtoan, an mga natabo han early church. Because the Thessalonian Christians were young in the Lord, they experienced hopeless. Ano adto? Baga nakabati man kita kan Apostle Paul, the teaching about the second coming, about the rapture, about the resurrection of the dead, about the reunion. Yet, nakaka-experience la gihapon hira han hopelessness. They don't know an order of events that will take place at that time, mga kabugtoan. That's why Paul, he let them know, mga kabugtoan, that the coming of the Lord, the coming of Jesus is not an event that will bring them fear to their hearts. Instead, this event would bring them hope, would give them hope and comfort. Amen. Hadton mga tawo nga nakilala ha Ginoo. Mga kabugtoan, the fact of the Lord's second coming should comfort our heart as well. Ini, mga kabugtoan, nga kamatuoran mahiutungod han pagbalik han Ginoo, pagbalik han Ginoo, amo ini an aton paglaom. Diri kon gaano na kadakmol an imo bulsa. Amen, mga kabugtoan? Diri an mga butang dinhi ha kalibutan nga naglilipay ha imo. Diri. An tinuod, mga kabugtoan, nga aton paglaom, an pagbabalik han Ginoong Hesukristo. Amen? Are you excited? Excited kamo nga ma-meet an Ginoo? Amen, mga kabugtoan. Kaya nga, mga kabugtoan, ini nga mga Thessalonian Christian were confused of the order of events that will take place during the rapture. Nagugupong hira. That's why Apostle Paul wrote this letter to let them know, mga kabugtoan. He said, "Brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep, or to grieve like the rest of men who have no hope." Nasiring hi Apostle Paul, "Mga kabugtoan, di ko karuyag." May-ada hini Waray-Waray ngay-an. Nasiring didi, "Kabugtoan, karuyag namon nga mahibaroan niyo an kamatuoran mahitungod han mga nagkamatay na, basi diri kamo magmabidoon sugad hadton mga tawo nga waray paglaom." Shopee. So, kung kikit-an nimo, mga kabugtoan, this word, this verse is a word of comfort. Amen? Paul is telling the Thessalonian Christian not to be ignorant, yeah? Not to be ignorant of those who have fallen asleep. So, amo ini an nagigin problema hit usa nga Kristiyano, why they experience hopelessness, they were confused. Because talaga, Many of Christians were ignorant of the Word of God. Damo an mga Kristiyanon nga diri talaga hira maaram han pulong han Ginoo. Naghuhulat la hira han preaching han Sunday ngan hin Wednesday. Ibig sabihin, nag-i-ignorant, kulang an ira kahibaro. That's the reason why the Thessalonian Christian experienced hopelessness. It's because they were ignorant. Ignorance means uninformed. Kasi ito nagiging problema talaga han mga Thessalonian Christians. They were ignorant of what will happen to their loved ones who died. Amen? And that caused them to become sorrowful. So, Paul shows to the Thessalonian Christian the certainty of Christ coming nga maghahatag ito han hope and comfort bisan pa ha kabila han mga kalungkutan. So, ipakita talaga ni Apostle Paul nga an pagbabalik han Ginoong Hesukristo amo ini maghahatag han paglaom ngan hin comfort. Anong comfort ha Waray-Waray? Comfort. Amen, mga kabugtoan? And number one, mga kabugtoan, the promise of Christ coming is certain. Natuod kamo? But the promise of Christ coming is certain because He was raised from the dead. Ito naton. We believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in Him. Ay, natuo kita nga namatay hi Jesus nga nabanhaw liwat. Sanglit natuo man kita nga pagbabanhawon han Dios upod kan Cristo, upod kan Jesus, adton ngatanan nga nagkamatay nga natuo ha iya. When Apostle Paul says we believe, ibig sabihin, he's not implying any uncertainty, but certain. Amen? So we believe. Nasiring ini, natuo kita. Kita English kay di man kita nakakaintindi lugod han Waray-Waray. We believe that Jesus died and rose again. Kon hi Jesus waray mabanhaw, if Jesus had not risen from the dead, do you think there is a promise of second coming? Diri, ano? Kaya, bugto, bless ka. The one you are serving, the one you are worshiping, died, and the third day he rose again. After 40 days, he went back to heaven and he promised that he will be coming back for his people. Para ano pa pagbalik han Ginoo? Para maniriring la han mga waray mag-alagad ha Ginoo, waray ka mag-alagad, waray ka mag-serve. What do you think why Jesus will come? Bugto, Jesus will be coming back for you, for you, for you and me. He will be coming back for His people. That's our hope, mga kabugtoan. That's our real hope. Hiya an aton paglaom. Bisan waray sulod imo bulsa, bisan ginbayaan ka, di ba? Bisan waray ka iparalit, bisan ano, okay la, mga kabugtoan. Because you have the real hope. Amen. May-ada ka tinuod nga paglaom. Amen, mga kabugtoan? Amen. If we trust in Him, then physical death becomes not a curse, but it's more like a sleep. It's more like a blessing. Just what the apostle says, "To die is gain." Ibig sabihin, kamatayon, blessing pa lugod. Amen? Pag namatay an usa nga believer, you know what, mga kabugtoan? The Apostle Paul used the term asleep here to describe those who have fallen asleep in Him. Asleep an iya gingamit nga term. Kasi, kun asleep, siyempre, may posibilidad nga pwede ka pukawon, di ba? Hin-o na ha iyo nagpukaw han gising? An ginpupukaw la an nakaturog, di ba? Ibig sabihin nini, those people who have died in Christ, pag namatay ka, nakaturog ka la. Because one day, you will be awakened. Hallelujah. You will be awakened. Parang diri man kamo excited. Mga kabugtoan, this implies, mga kabugtoan, several things. And first, mga kabugtoan, an sleep, it does not imply soul sleep. Because, mga kabugtoan, there are groups of people nga nagtututdo hira han soul sleep. Mga nakuan it niyo? Di ko na la i-mention an mga ngaran hito. May-ada mga grupo nga nagti-teach hira han soul sleep. Wherein, pag namatay ka, makaturog ka la anay kuno didto ha dust. Until han Christ coming, no? Katurog la. Pero, mga kabugtoan, ini nga view was refuted by several Bible verses. Basahon ko na la, lista ko didi. Waray ko na igbutang didto. Apostle Paul said in 2 Corinthians chapter 5, verse 8, that to be absent from the body is to be at home with the Lord. Another, Philippians chapter 1, verse 23, "I desire to depart and be with Christ." Jesus also told the repentant thief on the cross, di ba nasiring hiya? Di ba nasiring hiya, an Luke 23? "Surely you will be with me in paradise." Di ba? So, that's another verse that refute the doctrine of soul sleep. Stephen, di ba? When he was stoned to death, nasiring ha Acts chapter 7, verses 59 to 60, "Lord Jesus, receive my spirit." Having said this, he fell asleep. Paul goes on to say in 1 Thessalonians chapter 5, verse 10, "Whether we are awake or asleep, we will live together with him." So, soul sleep is not biblical. Okay ba, mga kabugtoan? An soul sleep, diri ito hiya biblical. So, damo an iya magre-refute nga mga verses ha Bible. Diri hiya pwede. And second, sleep as a metaphor for death implies that death is only temporary. An death, an kamatayon, temporary la hiya. Di ba? Death is only temporary. Panmadalian la. Pag namatay ka yana, buwas nag-rapture. Wow. Tapos, an imo, one day ka la namatay, maruruyag ka ito? Di ba? Of course, maruruyag ka. Gadi pa ka mga react. Di ba? Jesus, gingamit ini iya ni term ginhawa niya hi Lazaro, just before han resurrection ni Lazaro. Nasiring hi Jesus, "Our friend Lazarus has fallen asleep, but I go so that I may awaken him out of sleep." This means, mga kabugtoan, an aton katima han kamatayon, an aton kalag will be separated from our body. Amen? Until Christ return. At that point, He will raise our bodies. I mean, this is what the angel reveals to Prophet Daniel. Oh, adi pa man yan, Waray-Waray, adi, Prophet Daniel. Ayan. Multitudes who sleep in the dust of the earth will awake, some to everlasting life, others to shame and everlasting contempt. Nasiring hi Prophet Daniel, multitudes, ibig sabihin damo hiya nga tawo nga nakaturog kuno. Ibig sabihin, namatay adto, ginlulubong nira. One day, they will be awakened. Some to everlasting life, and others to shame and everlasting contempt. When you were to be resurrected someday, where will you in that two group of people? Are you to the everlasting life? Or are you to shame and everlasting contempt? Ano, bugto? Nasiring ka, "I will be resurrected to everlasting life. Kay nag-church ako." Is that what you understand, mga kabugtoan? That's how Prophet Daniel, the book of Daniel was written 606 BC. Yet nakita na niya an katapusan nga panahon. Di ba? It doesn't matter whether, mga kabugtoan, an aton bodies have decayed in the ground, been eaten by vulture, by fish nga nagkaon kan Jonah, by worms, even if your body was exploded by a bomb. Di ba? Even if it's, ano pa, gisunog. Ano gisunog? Burn. Naghahang man kita ini. And the ashes was thrown at the sea. Yet, mga kabugtoan, our bodies will be resurrected one day. Because death is temporary. An aton mga lawas mababanhaw utro. Udto, imo lawas, damo na imo ginhuhudhod. As if diri na mare-resurrect. Damo na imo ginhuhudhod nga mga palamuti dida, di ba? Na diri ka pa gud yan, imo body gintatamay. Di ba? As if diri na mare-resurrect one day. Di ba? We're trying to defend ourselves. But one day we will be resurrected. Diri ba ito maghahatag ha imo han excitement, makapadayon pag-alagad ha Ginoo? Bugto, di ba ito maghatag han excitement? Nakita mo la an imo leader nga kakaiba man an ugali. Waray, atras na, di ba? Waray la pansina, umuuban na, waray mag-attend cell groups. Ini nga aton yana Ini nga teaching ni Apostle Paul, amo ini mag-inspire ha aton. Dapat butabungol kita, padayon la pag-alagad ha Ginoo. Amen, mga kabugtoan? Tingnan natin. Tingnan natin. An ikatulo, mga kabugtoan, sleep implies relief from our bodily aches and pains and rest from our earthly labors. An aton kamatayon, nahadlok kamo kamatayon? Kay, kuan na ini, baga, mamatay ka ngani, relief na ito han, an imo na la maaabat, relief na ito han mga pains, body aches. An last, ano an last nimo nga maaabat? Ano an last nga maaabat? Diri kamo maaram? Pag-imbalsamar. Di ba? Kasi aton mga earthly labors, waray na ito. An mga imo ginpapaniguruhan yana, waray, bibiyaan ito nimo dinhi nga kalibutan nga tanan. Damo nimo kwarta? Panhatag ito, mga kabugtoan. Okay. Pag namatay ka na, tapos damo nimo kayamanan dida, pagdudurudlungan pa ito na nimo mga kuan, loved ones. Masiring, "Ako nang dako, kay magurang ako." Di ba? Amo man talaga ito. Akon ito, kay ako nagtimangno ha iya, ako nagpaeskwela ha iya. Di ba, mga kabugtoan? Sabi ni Apostle Paul, mga kabugtoan, "Long to depart and be with Christ." Di ba, nasiring hiya ha Philippians chapter 1, verse 23. Because, which is much better than this world of suffering. An point, mga kabugtoan, ni Apostle Paul hini nga aton text yana is that our resurrection will depends on Christ's resurrection. If Christ had not been resurrected, of course, his followers will never also be resurrected. Di ba? Jesus said, "Because I live, you will live also." Is that so amazing? Mga bugto, an aton la Dios nga ginaalagaran an nabanhaw tikang ha kamatayon. Hiya la. Ayaw na pagbiling kan Buddha. Ayaw na pagbiling kan Allah. Ayaw na pagbiling kan Confucius. Christ is enough, siring pa han kanta, di ba? Jesus is the only founder of religions of the world who resurrected from the dead. Hiya la, mga kabugtoan, an leader nga nabanhaw tikang ha kamatayon. Ebe, mga kabugtoan, hiya la, mga kabugtoan. Nasiring ha verse 14, we believe that Jesus, na, we believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep. Natuod kuno kita, mga kabugtoan, nga hi Jesus namatay nga nabanhaw utro. Nga natuod kita nga an Dios, God will bring with Jesus. Ibig sabihin, just as Jesus was in the hands of God, so was church also descends and is in the hands of Jesus. That's what the text is saying. And just as God raised Jesus from the dead, so is Jesus will also raise the believers. Wow, mga kabugtoan, we will also be resurrected. That's a promise. Promise ito han Diyos. The Bible said that God is not a man that he should lie. Diri ito buwa, mga kabugtoan. An mga pulong niya, ni minsan waray ito dida nagbubuwa. Dapat an mga pulong mag-i-increase ito han aton pagtuo, mga kabugtoan. An kamatayon, amo ini hiya, diri ini hiya an magse-separate ngada ha Ginoo. Amen? Diri hiya asya an magse-separate na ha aton dida ha Ginoo. We will be raised to life again to be with Him. Babanhawon kita para maging kaupod niya muli. So, the promise of Christ coming will give us, mga kabugtoan, ang promise, the promise of Christ coming is certain because Jesus has been raised to life. And the second, the promise of Christ coming is certain because we have His word on it. Nasiring ha 15, "According to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left, till the coming of the Lord will certainly not precede those who have fallen asleep." Mga kabugtoan, nga amo ini an pagturun-an han Ginoo nga ginsusumat namon ha iyo. Kon bumalik an Ginoo, diri kita nga mga buhi pa mahiuuna hadton mga nagkamatay na. So, according to Lord's own words, mga kabugtoan, ibig sabihin, this refers, mga kabugtoan, han mga what's going to follow concerning an order han resurrection when the Lord's return. So, ano an matatabo? Ito kita English kay diri kita nakakaintindi han Waray-Waray. Nasiring didi. Nasiring didi. According to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive. Ano an ibig sabihin nito dida? We. An nagsurat hini, mga kabugtoan, hi Apostle Paul. Apostle Paul believed that during that time, Jesus will come. Hi Apostle Paul, 2,000 years have passed na. Even believe nga hi Jesus mabalik ha ira kapanahonan. Nasiring hiya, "We tell you that we who are still alive, who are left with the coming of the Lord will certainly not precede those who have fallen asleep." Apostle Paul, natuod hiya nga at that time, han iya kapanahonan, mabalik na an Ginoo. How much more kita yana, di ba? How much more kita? Our salvation now is nearer than we first believed. Di ba, mga kabugtoan? Apostle Paul, amo ito iya. He writes these things to the Thessalonian Christian. Kasi an mga Thessalonians, nagugupong hira, they were confused, they were hopeless. And Paul encouraged them. Nasiring hiya, "We tell you that we who are still alive," kita nga mga buhi pa, nasiring hiya, nga aanhi pa, "till the coming of the Lord will certainly not precede." So during the rapture, diri an mga buhi mag-uuna ngadto kan Lord. Amen? According to this verse, kasi diri, we will certainly not precede those who have fallen asleep. So, during the rapture of the church, ganito matatabo. Nasiring an aton passage, "We who are still alive and are left will be caught up together with them." Those who are still alive, who are left till the coming of the Lord will certainly not precede those who have fallen asleep. The rapture of the church is instant. Amen? So, usa la hiya. kuno, nasisiring dinhi ni Apostle Paul, nga hi kita kuno nga mga buhi pa, nga nag-alagad ha Ginoo, diri kita mahiuuna ngadto han mga nagkamatay na nga nag-alagad ha Ginoo. Kasi an rapture, dungan, it only happens once. Kausa la, diri sugad han, just like, di ba, New Year? Diri kita dudurungan nagse-celebrate, di ba? Di ba? An mga tawo adto didto ha West Coast, nagse-celebrate hira after na han, I think after 16, 12 to 16 hours, di ba? Di ba? Kita dinhi, mag-celebrate kita, one, and pagkadto didto ha Middle East, ibaga at least 6 years, 6 hours. And, ibig sabihin, an pag-celebrate han New Year, diri dudurungan. Di ba? So, an ibig sabihin, an New Year, kuan hiya. Baga, api hiya han time zone. But an rapture, waray hiya time zone. Amen? Because Apostle Paul said, "In an instant, in a flash, in a twinkling of an eye, at the last trumpet, the trumpet will sound, and the dead in Christ will rise first. And then we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever." So, an rapture instant hiya. Dudurungan an mga nangamatay, take from the time of Christ. An mga believers, they will be resurrected at the rapture of the church. After their resurrection, instantly, their bodies will be changed. The same is true with the believers who are alive today. Mga kabugtoan, we will also be changed in a flash, in a twinkling of an eye, at the last trumpet. We will be changed from corruptible body into incorruptible body, from mortal bodies into immortal body. Waray na arthritis, waray na an kidney failure. Waray na. Goodbye, medicine. Di ba? Mga bugto, ini nga aton message yana, parang nagkakatunga pala, parang, daw, kitaon ko anay, ha? Parang di pa kamo na-inspire, kay siguro may part 2 ada. Di pa kamo na-inspire? Sige, magkabuhat kita. Let's continue our message next Sunday. Sana diri pa mag-rapture. Ba? Sana di pa mag-rapture kay mag-rapture ngani, waray na. Sige, mag-pray kita. Hallelujah. Thank you, Lord. Lord, thank you for your message this morning. Your message today will inspire us, Panginoon, nga mag-continue pag-alagad dida ha imo. No matter how hard it is, no matter how difficult it is, no matter how persecuted we are, Lord, no matter how we experiencing troubles, problems, trials in our lives, we will continue up to the end because this is our hope. Lord, continue to remind your people we are very much informed today that we are living in these last days. We know, Lord, that rapture can happen any time zone. Rapture can happen maybe today, maybe tonight, when we are asleep, maybe tomorrow or next month, next year. We don't know. But Lord, we will still continue to put our faith in you. Padayon kami, Lord, nga magse-serve ha imo. Padayon kami mag-aalagad ha imo, no matter what it costs. Even if it costs our lives. Thank you, Lord, han mensahe nimo yana. This message this morning will encourage every believer right here in this building to continue to go on, to press on, to move on. Lord, continue to remind us, Lord, that life on earth is temporary. We are here for a moment and we'll gone. It will be gone, Lord. Buligi kami nga ma-realize namon an mga butang that pertains han imo pagbalik utro. Panginoon, sobra kami na-excite nga mabalik ka para ngadto han imo katawhan. Lord, we pray. Palakasin mo, Panginoon, ang bawat isa sa amin na nandirito. Lord, maging mga kapatiran namin na nakaka-experience ng panghihina sa kanilang espiritual na buhay. Abutin mo sila ngayon, Panginoon. Habang kami nandirito sa simbahan. Lord, right now, abutin mo sila. Touch their hearts, Lord. Reminding of the time of your coming. Salamat po, Panginoon. Patuloy mo pagkilos, Lord, ha amon kinabuhi. We continue to give our lives to you, God, as living sacrifice, holy and blameless. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Padayon ka maghadi ha amon mga kinabuhi. This is what we need, O God. Diri namon nababantayan an amon mga kalugaringon nga kami na an nasusunod. Lord, let your will be done in our lives, Lord. Let your will be done. We are here. We are your servant. We are your people. You are our boss. You are our master. You are our Lord. You are our Savior. Lord, thank you. Thank you, Lord.